Hola a todos los amigos de YouTube. Tenemos un 2005 Chevrolet Malibu 3.5 litros motor, el LS. Tiene un problema de un ruido en el Electric Power Steering Motor. Entonces, aquí tenemos el carro. Ya lo tengo ya medio desarmado. Entonces, para explicarle primero qué fue lo que decidimos hacer con respecto al ruido. Yendo aquí a los TPS, vemos que tiene, aquí hay un TPS de dirección, energía de ruido, fuga de fluido de bomba de dirección asistida. Entonces aquí está la información técnica. Aquí le están echando la culpa al electrónico Power Steering Motor, que es ese que está ahí. Entonces esa es una parte usada que buscamos, que vamos a instalar. Entonces ya estoy aquí haciendo el desarme. Ya tengo casi todo desarmado. Nada más me falta bajar el motor. Hace un ruido aquí en esta parte de acá, de acá adentro. Entonces, una cosa que quería que supieran, no quiten la dirección. Tienen que poner el escáner y ponerle en cero no sé cómo se dice esto en español, el clutch spring, que es para la bolsa de aire y la corneta del timón. Entonces, si no lo ponen en cero, cuando lo pongan para atrás, lo pueden poner mal y se le puede romper. Entonces le va a prender la bolsa de aire, la luz, y eso van a tener que reemplazarlo y es bastante caro. Entonces yo lo puse en cero y lo anclé con esos tape para que no se me fuera. De todas maneras, antes de ponerlo, cuando lo ponga todo para atrás, tengo que volver a checar con el escáner que esté en cero para entonces poder instalar bien. Aquí tenemos todo el desarme. No me falta sacar dos tornillos, desconectar el módulo y esas cosas. Ahorita cuando termine, tenía que haber grabado el ruido que tenía para que subieran, pero no tuve chance de grabar. Siempre recuerda desconectar la batería, siempre el cable negativo. Entonces, esto es un 2005, ya le dije ya, Malibu. Aquí estamos trabajando. Estamos bien ocupados. Tenemos todos los hoyos ocupados. Todavía tenemos un Chevrolet 54. Y bueno, eso es todo. Cuando ya termine el malo completo, voy a tratar de grabar para que vean cómo quedó. Nada, ahí nos vemos en el próximo video.